of Matthew chapter 27. Na khoni mbili vha dzi vhamba naye zwifhambanoni. Muṅwe vha mu vhea thungo ya tshanḓa tsha uḽa, muṅwe vha mu vhea thungo ya tsha monde. Vha fhiraho vha mu sema vha dzungudza dziṱhoho dzavho vha ri, Iwe mudzia uri ndi ḓo thutha nnḓu khethwa nda i fhaṱa nga maḓuvha mararu. Ḓitshidze, arali u murwa wa Mudzimu, ḓisafho tshifhambanoni. Na vhotshifhe vhahulu vha mu shonedza, vhe na vha maṅwalo na vhahulwane vha ri, Vhaṅwe vha tshi vha tshidza, u ḓitshidza u a kundwa. Arali ene khosi ya Isiraele, nga a tse zwino tshifhambanoni, ndi hone ri tshi ḓo mu tenda. O vha a tshi fulufhela Mudzimu, nga a mu tshidze ha zwino arali a tshi mu funa, ngauri o amba, Ndi Murwa wa Mudzimu. Na dziḽa khoni dzo vhambaho zwifhambanoni nae dza mu sema. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuthihi ha vha na swiswi ḽihulu, ḽa ṱanganya shango ḽoṱhe. Ha vhuya swika tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa Jesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulwane, Heli, Heli, lama sabakhathani? Ndi uri, Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, wo nṱutshelelani? Vhaṅwe vho imaho henefho vha tshi pfa a tshi ralo vha ri, Hu vhidze Elia. Muṅwe wavho a tshimbila yo dzhia dzadza ḽi lovhea mukumbini, a ḽi ṱoma kha luṱanga a mu nwisa. Vhaṅwe vha ri, Litshani ri vhone arali Elia a tshi ḓo ḓa mu tshidza. Huno Jesu a dovha a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a dzama. Huno vha vhona ṅwenda wo tsiraho fhethu hukhethwa-khethwa u tshi kheruwa u bva ṱaḓulu u swika fhasi. Shango ḽa dzinginyea, dzithombo dza fhanduwa. Amen. Yebo. Kha ri hanefha dovha ri dzhene hanefha kha John chapter 6. John chapter 6. Verse 35. Verse 35. Arali ri kha thoma kha verse 35. From verse 35. Jesu a ri, Ndi nṋe vhuswa ha vhutshilo. A ḓaho ha nṋe ha tsha ḓo dovha a pfa nḓala. A tendaho nṋe ha tsha ḓo dovha a pfa ḓora. Huno nda ni vhudza nda ri, Naho no mmbona ni ngo ntenda. Vhoṱhe vhe Khotsi a mpha vha ḓa ha nṋe. Huno a ḓaho ha nṋe a thi nga mu thudzeli kule. Ngauri ndi tshi bva ngei ṱaḓulu a tho ngo ḓela u ita zwine nṋe nda funa. Verse 50. Vhuswa ngohu vhu bvaho ṱaḓulu, hune muthu a vhu ḽa si tsha fa. Ndi nṋe vhuswa vhu tshilaho vhu bvaho ṱaḓulu. Arali muthu a ḽa vhuswa uhu, u ḓo tshila tshoṱhe. Huno vhuswa vhune nṋe nda ḓo mu ṋea ndi muvhili wanga, une nda u ṋekedza uri shango ḽi tshile. Amen. Haleluya. A ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Thoma ndi thome ndi humbele muṱhannga uḽa, ndo vhona muṱhannga hafhaḽa ndi tshi ha koni u humisa maipfi e vhaporofita vha porofita vha tshi bva vha tshi dzhena vha tshi porofita ngaye vha tshi bva vha tshi dzhena mudzimu a wana ha koni u reverse a ḓa ipfi ḽa mudzimu ḽi ḓo zwifha mudzimu a ri no wo fanela u dzhena afha ṅwananga ngauri ndi tshikhathi tsho uri shango ḽi tshidzwe nga malofha awe amen manje ke sisho ukuthi ujesu uze wacela kancane kuthixo ukuthi no makwenzeka isimo lesi masime sime kancane ukuthi ngiqhubeke nempilo ngiye phambili kodwa ezulwini kwala uthixo ubaba wala wathi cha mntwanami lapha uyangena namhlanje ngoba izwe lokho liyangena emhlabathini lingangazi ngenxa yakho ungangena lapha ekufeni lapha izwe liyasindiswa amen izwi liyasindiswa shango ḽi a tshidzwa wa nga dzhena lufuni ndi khwine u fe muthihi u tshidzwe shango ḽoṱhe amen verse 27 27, chapter 27. Kha chapter 27 verse 27 Mateo 27, verse 27. Verse 27. Vhadzia-mmbi vha muvhusi vha dzhia Jesu vha dzhena nae nḓuni ya khaṱulo. Zwino mafhungo o vha no fhela, Ehe. mulandu wo no wanala. Yebo. Zwori o fanela nga u fa usi. Yes. Amen. A hu tshena ḓilwela, a hu tshena ḓi fhindulela o funa hu itwe fhedzi lufuno lwa mudzimu a dzhene tshifhambanoni. Amen. Mavhanda o mu lindela thungo dzoṱhe. Amen. Ndi nngu ine khou funa u ḽiwa nga shango ḽoṱhe, i khou funa u ṱhavhiwa malofha wa balangane na shango, i khou shala sezulwini, i funa ḽi hlatshwe abantu bonke ezweni badle umzimba lo, baphuze igazi leli ukuthi bazokwazi ukusindiswa. Ukusindiswa kuba ungakaveli emhlabeni. Babathandaza ngezimvu, vho vha tshi rabela nga dzimvu vhathu na nga maivha na nga dzimbokoto nga tshikhathi tsha Paseka, vhunga a tshi khou ṱhavhiwa nga tshikhathi tsha Paseka. Ndi musi lushaka lwoṱhe lwo kuvhangana lu tshi khou ḓo ḽa Paseka ya dzingu na dzimbudzana na maivha, lu tshi khou ḓo ḽa Paseka afho lu sa ḓivhi zwa uri a hu na iṅwe ntswa yo thoma ye ya vha lindela ya kalekale, nngu ye ya vhonwa nga Abrahamu nṱha thavha nga ḓuvha ḽa ḽe Paseka Mudzimu ḽe Abrahamu a ḓa Paseka nṱha thavha. Paseka yo thoma nga lutendi wo thoma. Amen. A tshi khou bvisa uri hu vhonale zwa uri kha muthu na Mudzimu a kundo ndi nnyi, ane a funa Mudzimu nga maanḓa ndi nnyi. Amen. Mudzimu a ri Abrahamu mutukana wa muthihi one wo mu wana na miṅwaha ya ḓana, wo no kalaha, Sara o no kegula, hu si tshena zwa vhasadzi khaye. Abrahamu o no govha tshi tshimbila nga thonga, mara Abrahamu dzhia mutukana u shidzha u mu vhee kha aḽiṱari, a tshi swa fhaḽa ndi ḓo pfa munukho u ḓifhaho Jehova. Paseka. Amen. I tshi khou ḓa uri Abrahamu a qualifye phanḓa ha Mudzimu. U vhona zwa uri kha Mudzimu Abrahamu na Mudzimu Abrahamu kha ṅwana na Mudzimu Abrahamu funa mini? Apho na thaidzo apho. Lapho kunenkinga. Ngoba lapho kufuna ukuthi kubonakale enhliziyweni yakho. Wena uthanda bani kakhulu phakathi kukaThixo nezono zakho? Zimnandi izono. Abahle bafazi. Kumnandi ukukhuluma amanga. Kumnandi ukutshontsha kudla ungasebenzi. Kodwa uThixo uthi khetha phakathi kwezinto ezithu. Udla ungasebenzanga. Ufike umuntu esebenze ipake impahla endlini. Wena ufike ngoba namandla lawo asebumnyameni. Ufike uthathe impahla uzofuwa impahla yakho ekhaya. Amen. But uThixo uthi kanjalo. Ala wena khetha manje. Uthi ufuna kha zwivhi na Mudzimu ufuna mini? Abrahamu hafhaḽa nṱha thavha a ḓi sumbedza zwa uri Mudzimu baba kha zwithu zwoṱhe iwe number one. Ṅwana wo tou mpha ndi wanga, ndi a mufuna, wo tou mpha uri ṅwananga ndi wau, nṋe ndi wau, zwoṱhe ndi zwau. Amen. Arali na nga swika kha tsho tshiimo, ungafika kweleso simo sokuthanda uThixo ngaleyo ndlela, awuhle ezulwini. Wakha ubuzalwane obukahle, ubuzalwane ebumnandi ezulwini. Niyabambana nezulu usemhlabeni daqa. Amen. Mawucabanga into ezulwini, izulu livume ungakakhulumi ngomlomo wakho, likwenze ngoba unobudlelwano uhlanganela nalo empilweni. Amen. Hallelujah. Abraham a dzhia ṅwana a muta tshithavheni. Kha Abraham Isaka ngutshilo. Ofa. Amen. A ṅwadza kha ḽitara a fara lufhanga mukalaha. Hallelujah. Lutendo lwa ri zwo fhela kha ṅwananga. Ponya maṱo muṱodzi tshi khwelela. Fara lufhanga sedza Mudzimu zwo ri wamba wamba. Tsho mpfanela ndo ita zwe wamba. A tshi ri lufhanga. Tsho vha ri hai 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 hai. Abraham, Abraham, no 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 no. This is too much. Wo sumbedza lufuno luhulwane lu fhiraho vhathu vhoṱhe shango. Arali woyo muthu wo ita vhurali na nṋe ndi ḓo zwi ita. And what for sure? Arali wo muthu wo kona u sumbedza lufuno lu funa Mudzimu na nṋe ndi ḓo zwi ita. Wo bvisa tanzhe ḽau na nṋe ndi ḓo bvisa ḽanga. Amen. Wo tshi khou itela vhutshilo na vha muṱa wau, nṋe ndi ḓo tshi itela shango ḽoṱhe. Amen. Ah, ri a livhuwa nga matshelo. Matshelo avhuḓi a lufuno lwa Mudzimu lu tshi tevhulela kha tshaka dzoṱhe. Lufuno lwa Mudzimu lu tshi tevhulela kha tshaka dzoṱhe. Mara a funaho a sa funi u dzula. Ma uthanda uyathola uthando kulo. Ma ungathandi umdlalo onjalo. Nezono zakho sebumnyameni bakho nezenzo zakho nezifo zakho nenhlupheko yakho. Mara ma uthanda namhlanje langa lokukhululwa ezweni. Amen. Ahe vha mu wana vhaṱhannga zwino tshono tendiwa zwori o fanela nga u fa tshimima vhanna vhoṱhe vhafarisei vhasadukei vhahulisei vhoṱhe vho tshifhe vhahulu vha ri ngafha ngafha tshigwevho tshawe ndi u fa. Ehe na Pilato a tamba zwawe a ri no hai na tshena mafhungo ndi zwithu zwaṋu na muthu wa haṋu ya no mu vhulaya nṋe ndi bva khazwo. Amen. 27 verse. Verse 27. Vhadziammbi vha muvhusi vha dzhia Jesu vha dzhena nae nḓuni ya khaṱulo. Tshigwada tshoṱhe tsha mu kuvhanganela. Ndi lufu lu mangadzaho lufu lwa lwo tou kuvhanganelwa nga vhanna vhoṱhe vha nyanga u vha dziṱhanzi dzazwo ro mu vhona ro mu vhona tshifo ehe vhuvhi hawe ro mu vhona ri vha dziṱhanzi dzazwo nahone a khou dzhena magorekore a vhanna dzhena vhanna vho vho ṱalifhaho vhanna vho khwaṱhaho nga maanḓa vho trainiwaho nga ndi uri Jesu vha mudenga pa mugole fhasi vha dzhena nae nḓuni zwino vha ri ya u tambudza zwino. Amen. Nga maṅwe maipfi shango ḽi tshi khou hana Mudzimu, shango ḽi tshi pikisa Mudzimu, shango ḽi tshi mu hana Mudzimu, ḽi tshi mu posa nga nnḓa ḽi sa mufuni maano a Sathane a tshi pfi Sathane a tshi khou posa zwa Mudzimu nga nnḓa mathina kha pulane ya Mudzimu a zwo ngo ralo. A tshi khou mu posa nga nnḓa yena khou poswa nga nnḓa Mudzimu a tshena. Amen. 27 28 kha ya phanḓa. Verse 27. Vhadziammbi vha muvhusi vha dzhia Jesu vha dzhena nae nḓuni ya khaṱulo. Tshigwada tshoṱhe tsha mu kuvhanganela. Vha mu bvula nguvho vha mu ambadza nguvho ya madzanga. Vha luka khare ya mipfa vha i vhea ṱhohoni yawe. Vha longa luṱanga tshanḓani tshawe tsha uḽa. Vha mu losha vha tshi mu goḓa vha ri, ri a losha khosi ya Vha Vhajuda. vha dzhia u vhonelelwa a vha khoḓinyana vha dzhia u vhonelelwa a vha khoḓinyana ngauri ndi vha dzhia u vhonelelwa a u zwi iti zwo u woṱhe u zwi ita u na vhanzhi uri vha vhone zwori iwe namba wani vhathina hafhaḽa kha namba wani u zero ngauri u tshi ita zwezwo vho fhedza vho wana mini vho mu vhulaya vha tshi ri ḓo wana tshigede ṱhamusi ḓo sala ri tshi tshumela khwine ḓo sala ri tshi dzhia vhathu lushaka lu tshi kuvhana kha riṋe vhathina he huna vhanna vho lindela hafha vho lindela u ḓadzwa nga maanḓa a muya mukhethwa vha vhulaya muthihi shango ḽa ḓala ḽoṱhe. Amen. Vha tshi bva hafhaḽa vhanna vha 12 a ḽa ṱangana shango. Amen. Vho vhulaya a vha tshi khou tshumela eṱhe ehe zwa zwi khwine Majuda vha tshi kona u mu pikisa mara vhone vha 12 vha ḓo ḓi vhatana ngo bva nga o ḓala muya mukhethwa bva nga o ḓala muya mukhethwa bva nga o ḓala muya mukhethwa vha vha soko ri he vhanna na ri vhone vhudza zwa songo tsha tshumela nga ḽitsina because vha zwino ṱanganya muthu wa Jerusalema zwino ndi nga lushaka luthu lu bvutshele ngo zwi vhona vha vha khou ri vha khou vala mulambo nga masaga vha tea u valiwa mulambo na u vhonelelwa havho na u ḓivhudza havho a wana tshe vha thivha u bva tshi tshetsho a swika zwino i khou ambiwa navho. Amen. Ngauri heḽi ḓuvha ḽa ṋahasi ndi ḓuvha ḽa musi hu tshi vulwa sila ḽo tibaho tshaka dzoṱhe. Isaiah chapter 25. Isaiah 25. Isaiah 25. Praise God. Isaiah 25. Ri ḓo bva afho to na mafhungo avhuḓi afho. Isaiah chapter 25 Verse 7. Verse 7. Kha ino thavha u ḓo bvisa sila ḽo tsiraho tshaka dzoṱhe na nguvho ye ya fukedza vhannḓa vhoṱhe. Lufu u ḓo lu lozwa tshoṱhe. Muṋe wa vhoṱhe Jehova u ḓo fhuluṱa maṱodzi kha zwoṱhe zwifhaṱuwo. Kha vha ri pfani afho. Isaiah Yebo. a khou gidima ḽa Jerusalema ḽa ḽa Israele ḽo thoma ḽa Judea a tshi khou vhona kha iṅwe thavha u ḓo bviswa sila sila heḽo ḽo vha ḽo tiba dzitshaka dzoṱhe. Amen. Heyo thavha yo vha yo valwa nga sila sila heḽo ḽa ita zwori vhannḓa vha si vhone tshedza mara hari nga ḽiṅwe ḓuvha Isaiah a tshi khou porofita a vhona sila ḽo tsiraho tshaka dzoṱhe ḽi tshi anulwa ḽa pfi wow. Vhathu vho dzula zwi tshi ḽa nnḓa nnḓa vha vhona tshedza tshihulu tshedza tsha ṱavha zwino zwi tshi ḓa bva dzimbiluni dzavho. Amen. Ndi zwezwo nasi nga na matsheloni arali ḽi nga ḽeḽia ḓuvha ḓuvha ḽa maṱhupho a Jesu ndi ḓuvha ḽe sira ḽa bviswa kha tshaka dzoṱhe ha anululwa swiswi dzimbiluni dzavho tshedza tsha ṱavha kha vha mutendaho ha ṱavhiwa mulalo ha ṱavhiwa lufuno ha ṱavhiwa tshilidzi ha ṱavhiwa zwoṱhe zwi funaho ṱaḓulu. Amen. Verse 27. Vhadziambi vha muvhusi vha dzhia Jesu vha dzhena nae nḓuni ya khaṱulo. Bathi mawungazi lutho wazi lutho. Kuthiwa uThixo uJesu ungoThixo wabelungu. Amen. Thina sikhonza lokumnyameni kwasekumnyameni kwamadlozi. Kuthiwa ingumThixo wethu. Hayi guru wami. Ukulahleka konke lo. UThixo wakho mina ngeke angisize ngalutho. UThixo wakho bangomthakathi ufuna ukuthi nami ngithakathe. UThixo wakho mawufaka izifo ugula. Ufuna ukuthi nathi sigule ngoThixo wakho. But lo wethu lo. Lo kuthiwa umlungu lo. Kodwa siyazi lapha embhalweni kuthiwa akukho moya wesilungu nosintu. Umoya uyafanana. Abelungu abaphefumula umphefumulo wabo. Baphefumula lo siphefumulayo. Kusho ukuthi thina nabelungu siyafana. Munukoma muyoni makhowa fema na nere fema wone. Ana mfemo wa chikuwa ana mfemo wa chitu. Lutu hutsa bathu yesu. Amen. Mudzimu ndi wa tshaka dzoṱhe. Amen. A ri funa roṱhe. Amen. U nyaga u ri tshidza roṱhe. Hallelujah. Ha ri vha tshi khou pfa. O hwala tshifhambano. Ngwana ya Juda. Hallelujah. Yo hwala tshifhambano. I tshi khou bva muḓini. I tshi khou ya nnḓa hafhaḽa. I tshi khou tshimbila nga tshiṱiraṱa tsha FIFA ya Dolorosa. Hanefho nḓilani. Majuda nga u ḓihudza na nga u khethulula. Wa vhona muṅwe munna wa tshi wa muthu mutsu. O no pfi Simoni wa Kirene. Wa mu fara nga kha. Wa ri hwalela ho. Amen. Ah, nngu ya Mudzimu si hani. Ya mu dzhenisa ṱhoho. Mathina tshifhambano tsho tshi korothela kha vharema. Tshi korothela kha Afrika. Na si keshi. Glory to God. Hallelujah. Tshifhambano tshi korothela kha Afrika. Na ḽo tsho ri tshitsa. Tsho ri bvisa swiswini. Tsha ri bvisa malwadzeni. Tsha ri bvisa zwivhini. Tshifhambano tshetsho tsho vha tshi khou vha tshi khou nditsha Majuda fhedzi. Havhaḽa vha khou pulisa muthu mutsu. Mathina kha Mudzimu ndi pulane tshi khou vha. Vhathu vha vhuṱali ha muthu a vhu tou fana na tshikisiwa. Hezwi muthu tshi tou ṱalifha kha Mudzimu tou vha noto a u tshithu. Amen. Vha khou zama u feiva wa hau vha ri a songo tou hwala lwo tshifhambano. Kha hwale nga kafureni. Mathina kha kafureni wa khou ipha Na musi na riṋe vho lotshela. Hey, vha ḓo ri wana nga ḽiṅwe ḓuvha. Vhana vha Israel vha ḓo ri wana. Vha ḓo vha tshi swika vha wana sambi ḽa vhathu vha tshiledzeni. Na ri tshi Jesu ndi washu. Hallelujah. Vha ri tshi tshimbila vho ri tshi imba. Vha ḓo pfa vhana vho sengwayo. Vha tshi vho imbisa luimbo vha tshi vho ri Sulikhaya. Nga ndafo mulema. Vha mangala u bva gai. Ndi vho nyama. Vha bvafhi afha. Vha tshi vhona munna wa tshimendele na tshimendele. A tshi ri Sulikhaya. Umphefumulo wami. Vha ḓo mangala ngori vhone vha tshi khou dzhia Mujuda wa vha mme kha safe side uri u ḓo tou hwala a nga ḓo hwala tshifhambano hu na hoyo kha hwalevho hoyo muthu mutsu ri sumbedze ṱhompho ya lushaka lwa hashu. Mathina hewe kha pulane ya Mudzimu tshifhambano tshi khou ratha tshi khou ya kha dzitshaka na dzitshaka. Hewe arali wa nga ṱahela arali wa nga ṱahela mukalaha especially vho dzhena kha phasi ngenela sa hei ngori matshelo o ṱhavhiwa hayo. Glory to God. Nga matshelo ni a ṱhavhiwa. Hallelujah. Ndo vha ndi wa tshifhambanoni nga matsheloni afho. Nga matshelo nga 6 o'clock. Hallelujah. Ha, swiswi ḽa tshuwa. Nga matshelo 6 o'clock. Swiswi ḽa tshuwa ḽa vhona mutsingili. Ḽa sendela na ḽi ya guvho ḽa khou itea mini. Nga matshelo ḓuvha ḽi tshi tsha swiswi ḽi a ṱuwa ḽa dzumbama. Mara hu pfi nga 6 o'clock ḽa vhuya ḽoṱhe. Tshedza tsha ṱuwa. Swiswi ḽa hangwa tshifhinga tshaṋu. Tshedza tsha hangwa tshifhinga tshatsho. Tsho fhambana fhambana. Swiswi tshine tshi funa u tshena swiswi ḽa tshena. Ngori tshedza tshi vha tsho swifhala. Kha ndi vha vhudze tshiṅwe tshithu. Tshedza tsha Mudzimu tshi vha tsho swifhala. Musi Yesu a tshifhambanoni ho vha swika swiswi ḽa mutiba ḽa mutiba ḽoṱhe ḽa si tsha fara ene a yeṱhe ngori o vha o hwala zwivhi zwoṱhe zwa shango. Swiswi ḽa nṋa ndi tshipiḓa tshanga itshi tsho ri ndi yo pholethe ha tsheho o fa ndi yo pholetha ndi dzhie swiswi ḽoṱhe ḽa ṱangana shango ḽoṱhe a si tsha vhonala Jehova o ima kule. Zwikhathi zwa fhambana. Tsheṱa tsha shavha tshi sina dzhia maanḓa. Mara mara a tshi vho fhedza a tshi ri Eli Eli tsheṱa tsha dubo tshi tshi bva vhukati ha swiswi tshi tshi gonya ṱaḓulu Jehova a tshi ima nga mulele tshi sina nyamalala tsheṱa tsha ṱaha. Glory to God. Upfi matombo a fhandukana matombo a dzimbilu a kwashekana. Hai hai pulane ya Mudzimu a i koni nga muthu. Pulane ya Mudzimu a i koni nga muthu. Sisina vhadzina wana maanḓa ndo mu fara nga ḽa tshavhonala nga Mudzimu muṅwala mathina nga tshikhathi tsho fhedza nga tshikhathi tsho fhedza ha bva ipfi ḽihulu Eli Eli Mudzimu wanga Mudzimu wanga wa nṱutshelelani Jehova a karuwa a ndi khou vhidzwa shangoni a tshi karuwa Jehova zwi tshi ḓa wela fhasi tsheṱa tsheṱa dzithombo dza sarende dza ri ndi zwone ndi zwone zwone o vuwa zwone o vhangwa tshifhambanoni. Haleluya haleluya khathi tsho ri naneliwe tshikhathi tsho ri naneliwe hafha kha tshedza hetshi zwi tshi ḓo ṱuwa dzimbiluni dza vhathu zwi tshi ḓo laiwa ibvafho ḽabva tshedza tsha bvelela tshe ya Mudzimu ya ṋekedza ṱhoho. Haleluya ngei tshifhambanoni nda Haleluya zwino vhathu vha lushaka lwashu ngwana yo ṱhavhiwa malofha a khou shuluwa yo vhambiwa tshifhambanoni yo ṋembelela. Haleluya uri tshikhathi tsha luṱani ḽa lune tshi swike a ṋekedze muṋe. Haleluya uḽa muvhili we Yesaya wafha kha a tshi u amba afha Jesu wafha kha Yesaya kha Yohane afha a tshi ri hoyo ndi muvhili wanga une nda ṋekedza shango ni tshile ngawo ane a ḽa muvhili wanga u na vhutshilo vhu sa fheli a nwa malofha anga u na vhutshilo vhu sa fheli. Haleluya zwino zwo sala ḽibuli kha vhanna na vhafumakadzi uri sa izwi ngwana ya Mudzimu yo ṱhavhiwa ḽiṱano afha vhukati ashu ngori ḽa vhidzwa ya swika zwo zwa itea Jerusalema nga ḽeneḽo ḓuvha zwi fhano na musi nga matshelo. Haleluya zwi fhano nga ḽeneḽo matshelo zwe zwa itea Jerusalema nga ḽa matsheloni na musi zwi fhano yeneyo ngwana noṱhe no dzula ngei murahu songo vhona muthihi ane a ṱoḓa u rabela murahu hafha ndi hone maanḓani a Mudzimu hafha ndi hone Mudzimu a operethaho hana matshelo ndi maṅwe matshelo ndi matshelo o vhofholwa vhanna na vhafumakadzi. Ri a fhedzisa zwino. John chapter 6, verse 35. Jesu a ri, ndi nṋe vhuswa ha vhutshilo. A ḓaho ha nṋe ha tsha ḓo dovha a pfa nḓala, a tendaho nṋe ha tsha ḓo dovha a pfa ḓora. Verse 50. Vhuswa ngovhu vhu bvaho ṱaḓulu, hune muthu a vhu ḽa si tsha fa. Ndi nṋe vhuswa vhu tshilaho vhu bvaho ṱaḓulu. Arali muthu a ḽa vhuswa uvhu, u ḓo tshila tshoṱhe. Huno vhuswa vhune nṋe nda ḓo mu ṋea ndi muvhili wanga une nda u ṋekedza uri shango ḽi tshile. Wa vhona ngwana ya Mudzimu yo ita lufuno lwayo hori musi a tshi khou rabela Getsemane a zwi vhona zwone a nga kona u vhona maanḓa aya fhe a rabela thabelo ya lufuno a gwadama a bva biko ḽi ngaho malofha. A tshi humbula zwe Mudzimu wanga nkhumbule ngo tshumelo tshihulwane a tshi nga tshikolo ngori na nṋe ndi tshe ṋamani tendele pfi a tsa muruṅwa mukomana a tshi swika hafhaḽa o vha kha khou ṋekedza ṋama heyi ine ṋamusi kana matshelo u ya ḽiwa Jesu. Amen. Glory to God. Jesu u ya ḽiwa muvhili wawe u nga i Paseka wa tswa phanḓa hashu. Glory to God. Muvhili wawe wa tswa phanḓa hashu. Muṅwe na muṅwe ḓa swa tshiri hezwi tshi ita ni tshi khou kona u songo hana. Songo pikisa musalwana. Songo pikisa na ifi ḽa Mudzimu. Ngori hafha ndi hune muvhili wa Jesu wa ḽiwa hone. U tshi swika na wo tshi gwadama u tshi baba na nṋe vho baba ndi fhano. U ḓo vhona tshanḓa tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshanḓa tsha kalekale. Tshanḓa tsha mavhanzi. Tshi tshi ḓa kha iwe tshi ri fara ṅwananga fara hafha. Iwe o no kolola fara hafha. Iwe nga nga vhukhethwa fara hafha. Ri avhela roṱhe ri hafha. Songo ita tshipimbi ipfini ḽa Mudzimu. Vhe vhanna vhashu ro no kalaha ri vhakalaha zwe ra ṱangana nazwo ndi kale ro no ndi kale ri kona u tshimbila ro no vhona zwinzhi ro no mu vhona ho Jesu ri amba muthu ane ra mu ḓivha nga tshino tshikhathi ndi songo ṋamela hafha haleluya hu na zwinzhi zwine zwa ḓo itea vhukati hashu kha vhana vha Mudzimu hoyo muvhili hoyo songo ṱahela ma songo ri tshi fhafha wa gidimela mavhengeleni wa sia dzitshumelo u gidimela u renga wo sia Mudzimu fhano wa ri ndo tanga musima tsho tsha vhuya u nga ndzi tshalo msalwana uyo thandaze lapha isikhathi sakho isikhathi sakho isikhathi sakho ilanga lakho tshifhinga tshavho ḓuvha ḽavho tshikhathi tshavho haleluya thomani minya zwiṱuku thomani minya zwiṱuku thomani minya zwiṱuku hu na limba hafha 154 iqilongo lefakeli iqilongo lefakeli 154 1